Yo te dije que esa mujer tenía un lado muy oscuro. Me engañó a propósito. Quiero decir, me sorprende lo bien que lo guardó. Le dijo a Alder que no sentía nada al principio, pero después empezó a gustarle. Ella sigue jugando. ¿Qué quieres decir? ¿Por qué diría eso cuando ya ha sido expuesta? Aún no lo comprendo. Le preguntaré, ¿me das su número? No creo que sea buena idea. Hakan, ¿en serio sigues protegiéndola? Name, trato de protegerte a ti. Te vas a sentir peor. No vale la pena alterarte. ¿Qué no entiendes que ya estoy muy alterada? Ahora quiero que ella se altere. ¿Me puedes dar el número? Name, por favor, tienes que calmarte. Hakan. Sí, está bien, lo haremos, pero no ahora. Es mejor que vayas a casa. Descansa un poco. Y luego podrás hablar con ella. ¿Me vas a dar el número o no? Name, hago esto por tu Bueno, bien. mejor no te molestes, yo puedo encontrarlo. Oye, Name. Name, espera, ¿sí? Maldición. Lamento tener que molestarte, pero hay algo importante. ¿Podemos hablar si tienes tiempo? Es sobre Name. No puede ser por teléfono, tengo que verte. Está bien. ¿Cómo estás? Bien, gracias. No voy a andarme por las ramas, Sebnem. Name está muy molesta contigo. Nunca antes la había visto así. Quería que le diera tu número, pero no se lo di. Veo que está muy alterada. Y no me gusta verla cuando está tan mal. Yo no quise lastimarla. Pero lo hiciste. Lo que pasó ya quedó atrás. Está tan molesta ahora que tengo miedo de que pasen cosas malas si se ven. No te preocupes, Hakan. Ya me voy de aquí. Pero me gustaría hablar con ella antes de irme. Sebnem, Name está embarazada. No es bueno para su salud ni para la del bebé. Quiero que sepa por mí que me voy a ir de aquí. Y sé que tengo que disculparme con ella. La mejor disculpa es irte de aquí. Es en serio. Lo haré, Hakan. Pero primero tenemos que hablar ella y yo. De otra manera, las dos guardaremos mucho rencor sobre lo que pasó. Ella tiene que decirme lo que siente. Y yo de esa manera silenciaré mi conciencia. Sen benimsin, kaderimsin, yüreğimde açan tek çiçeğimsin.